first of all, thank you so much. Apni aji time dia na ami bishi khushi pai ase. Ami khan aji aha to alak kuri na, short apni ekta interview lobo na, apni la journey kina thakishe na, ami khan FWB la side pra, ami khan founding agency SIDBI la side pra, ami khan project ekta run kurina berai dise. Tate apni bi ami khan la active beneficiaries ekta ase. Thank you, sir. Moi la naam to Gracie Obong ase. Moi bacha duita la ama ase. Moi Koshabil, Nagaland, Dimapur te ase. Aro moi apni khan ke moi la olop ami kinika thakishe, kinika ahishe, etu apni khan ke olop kobole mon ase. Moi as a housewife, mother, housewife ekta kurina thakishe, eku nakurina thaki ase. Etu karne chutu moto business chutu moto ene dukan chutu moto khuli kena rakhishe thakishe. Hoile bi apni khan ke bishi thanks di ase. Kile mane ami enika eku kuribo napari na, eku napari na thaka te apni khan pra ahi kena FWWB khan, SIDBI khan ahi kena ami khan ke free training di kena ami khan eku nakuri na thaka, ami ekla nohoi, colony te ami khan la society te eku kuribo napari na, eku najani na thaka khan ke ahi na free training di kena ami khan ke uthai dishe. Etu karne apni khan ke bishi thanks di ase. Moi age te toh dukan chutu kurina run kuri thakishe. Hoile bi kuri thakishe, pickles khan bi banai thakishe, kuri thakishe. Hoile bi bika bi bikaishe. Hoile bi ami la dukan tu bikai le bi moi kiman ahe, kinika ahe, kiman profit pai, kiman loss hoi, ki budget kiman pra kure, moi bhal pra najane. Hoile bi etu FEBMS training aha piche te moi bhal pra bujibo parishe. Tai ami la budget tu kiman jai ase, kiman profit hoi ase, kinika cash tu kinika rakhibo pare ase, kiman jai ase, etu la record tu bhal pra moi rakhibo pare ase. Etia tu etu karne etu aha piche te moi ami la dukan tu bhal pra run kuribo pare ase. Aro etu ekla nohoi na, moi pickles khan banai kena ami YouTube channel bi khuli kena tate pra moi la YouTube channel te bi moi etu ke bi hali kena moi la YouTube te bi jai ase. Etu karne etu FWWB khan aro FEBMS training aha piche te, etu piche te ami enika pai ase koina apni khan ke thanks di kena janai di ase. Thik ase, etia apni koa nishina FEBMS training aro skill training loina bi apni khan skill training loina aro apni pickle business to bhal pra kurina jabo na bishi khushi pai ase. Etia aro apni khan la side pra, FWB la side pra apni khan aro ki aro like facilities aro ki ki benefit paise apni khan? Tate ami khan social security aro FASTag khan aro Udyam khan etu khan tai khan pura free pura ami khan ke enroll kuri dishe. Etu karne ami khan to etu loi kena chuli jabole ase. Etu karne apni khan ke bishi thanks aro bi janai di ase. Thank you.